Sangrongsal Sarigo Bupha tai Bwslani Bisingo Kisa Misa Kokbanglaimani bai Bwslano Ruwabai Tanwi Bwtharkha Bupha Thwinai Mung Raju Reang Patimung Purnajoy para Amchaini Koktwma Paithango Bupha Khagedra Reangno arrest khlaikha Birganj Thanani police Haino haiwan masingsa Koktwma kasai phega Buphani Yago no Thwinai Bwsla Patimung te Koktwmani Bisingo Sharmanka Sangrongsal Sarigo Khagedra Reang te Bwsla Raju Reangni Bisingo Kisa Misa Kokbanglaimani Patimung te no Bupha Bwslano jolizagai Ruwabai Tanwi Remani Koktwma Abo bai Patimung thayo no langma soka Raju Reangni Paithango Patimung Koktwma manka hankino Patimung thayo thang soka ka Birganj Thanani police তার বাবা কি এমনি সুস্থ আছে না অসুস্থ? অল্প ইয়ার আছে কি মাথা ডিস্টার্ব আছে। তার নাম কি? করিন্দ্র রিয়াং। আর যে মারা গেছে এর নাম? মারা গেছে রাজু রিয়াং। বাড়ি? কাজকর্ম করতে পারা। ডাক্তারে কি কইছে আনার পরে? ডাক্তারটা কইছে শেষ মারা গেছে। হ্যাঁ। আর কি তা কইলো? Paithango mangkotino postmortem bibagai Thanani umur berkasi sakam nogo abari Yago police Bupha Khagedra Reangno arrest khlaiye Thanani thangmani Koktwma postmortem paipni Yago nokni borokni Yago Bwtharjakha bangkthei Patimung te Amchaini ngai luja kopla kapla Chini Khorang